السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على www.dailystone.com في la rubrique ديالنا Daily Cours. بطبيعة الحال غنكملو في les tutoriels ديالنا الخاصين ب l'algorithmique. Donc حنايا وصلنا la partie الثامنة اللي كتخص ب les fonctions et les procédures. Donc نبداو ال cours ديالنا على بركة الله. Voilà, donc نبداو أول حاجة ب la programmation modulaire. L'algorithme permet de découper un programme en plusieurs parties, nommées souvent modules. Donc l'algorithme كيخول لينا بأننا نقسمو ال programme ديالنا كامل لمجموعة ديال les parties صغار، يعني بحال كتقول بأن ال programme ديالك كامل تيولي مقسم طراف، وهاد الطريقة كتسمى وهاد les parties كيتسماو des modules. Cette programmation dite modulaire se justifie pour de multiples raisons. يعني هاد la programmation modulaire عندها بزاف ديال les avantages، ومن بينهم اول واحد هو un programme écrit d'un seul tenant devient difficile à comprendre dès qu'il dépasse une ou deux pages de texte. والثاني la programmation modulaire permet d'éviter des séquences d'instructions répétitives. يعني بأنه une fois تيكون عندك واحد ال programme اللي تي dépasser une page ولا كيوصل لجوج، فهو كيولي صعيب لشي واحد يفهمو، وكتولي عليك حتى انت au cas où بغيتي ت modifier ه ولا بغيتي ت ajouter عليه شي حاجه تولي عليك صعيب بانك تخدم عليه. Surtout par exemple انت créé تي un programme هاد النهار، ومن بعد 6 شهور ولا من بعد عام بغيتي ت ajouter فيه شي fonctionnalité جديده بانت ليك، فانت غادي تجي ليه من هنا العام غتبان لك 2 pages ولا 3 pages، خصك ما هي وما لونها باش غير انت تحاول تفهم وتشوف كيفاش غدير تخرج من هذا المشكل. Donc la partie ديال هاد la programmation modulaire كتحل هاد المشكل. وثاني سبب فهي باش حنايا éviter يو واحد les instructions ولا des séquences d'instructions répétitives، يعني بلاصة ما انت تبقى تعاود des instructions بزاف د المرات، فانت تتهنى منها بهاد la programmation modulaire. يعني انت كتحط واحد la partie اللي ك traiter ليك وكدير ليك واحد les كتخرج ليك واحد la tâche bien déterminée. يعني par exemple انت باغي دير la multiplication، غدير واحد la partie في ال programme ديالك خاصه ب la multiplication، à chaque fois بغيتيها انت tout simplement tu vas faire appel لهاديك la partie، غادي دير لك la multiplication ديالك. يعني انت ما غاديش تبقى à chaque fois تعاود هاد les instructions، tout simplement انت تعيط على la partie اللي كت traiter هاد la tâche، هي غادي دير الخدمه ديالها. يعني انت كتربح au niveau ديال les instructions، ما تبقاش تعاودهم. Donc هاد la partie modulaire فيها les fonctions et les procédures. Donc شنو هما ال fonctions و les procédures؟ C'est un sous-algorithme qui est conçu pour faire un traitement bien défini, bien délimité, si possible indépendant du contexte particulier de l'algorithme appelant. Donc les fonctions ou les procédures هما واحد sous-algorithme، يعني بحال قلتي عندك l'algorithme الكبير فيه بزاف ديال les sous-algorithmes، يعني فيه بزاف des parties، هادو هما les modules. هادو ils sont كيكون عندهم كل وحده فيهم عنده واحد ال traitement bien défini، يعني كت réaliser واحد la tâche محدده، et هي elle est bien délimitée، يعني كتكون محدوده، يعني عندها البدايه وعندها النهايه. ونقدروا نقولوا بانها elle est particulière de l'algorithme، يعني عندها واحد ال particularité ديالها par rapport l'algorithme الكبير. Un sous-algorithme peut en appeler un autre، يعني un sous-algorithme تقدر تعيط ليه تعيط وسط منه sous-algorithmes اخرين. La différence maintenant entre fonction et procédure. La fonction كت retourner لك une valeur alors que la procédure n'en retourne pas. Donc هذه هي الحاجة اللي خصك تعقل عليها. بالنسبة لل fonction فهي كترجع لك une valeur، في الاخر ديالها il doit retourner obligatoirement une valeur، يعني الا ما رداتش لك une valeur فهي ما حققتش لك الشرط الاساسي ديال ال fonction. بينما ال procédure ما كت retourner ليك حتى شي حاجه. هذا هو الفرق بيناتهم. يعني لا بغينا récapituler يو هاد la partie ديال les définitions، une fonction و les procédures فهما داخلين في la programmation modulaire. شنو هي la programmation modulaire؟ فهي تقسم ال programme ولا ديالك des parties ولا des sous-algorithmes. هاد les. هاد les fonctions et les procédures فهما تي réaliser واحد la tâche bien déterminée، و les fonctions و les procédures يقدروا يعيطوا d'autres fonctions ولا procédures. الفرق ما بين ال fonction et procédure هو بان fonction كت retourner une valeur alors que la procédure non retourne pas. هادو هما الحوايج اللي خاصك تعقل عليهم. Donc maintenant غنديرو واحد l'étude de cas، نديرو واحد l'étude de cas ديال واحد l'exercice اللي هو ساهل. Donc شنو عندنا؟ Algorithme سميناه prix. عندنا comme variable déclarer ينا QTE اللي هي كتعبر ليا بالنسبه ديال quantité de type entier، PU، PHT، PTTC de type réel. شنو الغرض من هاد l'algorithme prix؟ الغرض من هاد l'algorithme prix هو يحسب لينا le prix ديال واحد l'achat. Supposons que انا مشيت لواحد ال magasin تقديت واحد السلعه، حنا ناخدو في le cas ديال تقديت سلعه وحده، فانا باش نحسب ال prix اللي خصني نخلص، باش ال programme يحسب داك ال prix اللي خصني نخلص، فانا عليا ندخل شحال خديت من la quantité من هذاك le produit وشحال le prix unitaire اللي عبرت عليه انايا هنايا PU. من بعد ملي كتكون عندي PU و la quantité، فانا من بعد خصني نحسب غير le prix hors taxe، ومن le prix hors taxe غنخرج le prix TTC، يعني le prix toutes taxes comprises، يعني le prix اللي خصني نخلص انايا. Donc début، اول حاجه غن afficher message veuillez saisir la quantité du produit، lire QTE، يعني هنا غادي ن enregistrer في la place mémoire ديال QTE le nombre ديال la quantité ديال les produits ديال ال produit اللي خديت. من بعد عندنا l'instruction الثالثه هي écrire veuillez saisir le prix unitaire، يعني le prix unitaire ديال le produit. Supposons انا خديت بيمو، خديت par exemple واحد بيمو خديت منه 5، donc انايا غادي ن saisir هنايا في الاول 5، غادي ت stocka ليا 5 في ال quantité. من بعد غادي يسول ليا veuillez saisir le prix unitaire، انا le prix unitaire هو درهم، donc انا غندخلو 1، donc غت stocka ليا هنا في la variable PU غت stocka ليا 1. من بعد شنو عندي؟ عندي PHT reçoit، يعني هنايا affectation، il reçoit QTE fois prix unitaire، يعني la quantité fois le prix unitaire باش نخرجو le prix hors taxe. من بعد شنو درنا؟ Le prix TTC هو شنو؟ هو le prix hors taxe fois 20%، هذا كنزيدوه على le prix hors taxe. ومن بعد عندنا écrire le prix TTC est deux points، هنا درنا هاد le message entre guillemets باش يتحترم، virgule PTTC، باش هاد la valeur غادي نجيبو la valeur ديال هاد la variable من la mémoire من بعد ما حسبناها قبل. Et من بعد عندنا fin. اذا شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بان هاد le bloc d'instructions nous permet de calculer le prix toutes taxes comprises، يعني في حد ذاته هذا راه في حد ذاته واحد sous-algorithme. متفقين على هذه القضيه؟ Très bien. مادام بانه sous-algorithme فحنا نقدروا نردوه une fonction ولا procédure. Donc حتى في الاول غادي نردوه une fonction. Donc نزيدو نشوفو دابا شنو هي la structure d'une fonction. La fonction فهاديك فهي كتبدا باول حاجه هي الكلمه fonction. Fonction بالانجليزيه كتقرا function. كنحطو هاد الكلمه fonction، espace، كدير le nom ديال la fonction ديالك. كيما une fonction بحال une variable، باش ت accéder انت la variable كخصك عندها السميه باش accéder لها. La même chose pour les fonctions، فانت تقدر ت créer autant de fonctions que tu veux dans un programme. يعني مادام انت تقدر تعيط لبزاف ديال les fonctions، donc خصك تفرق بيناتهم بالسميه. من بعد السميه فعندنا les paramètres، كنديرو ما بين قوسين les paramètres، chaque paramètre كنديرو حداه deux points type، كنفرقو ما بيناتهم des virgules، يعني بارامتر 1 deux points type ديالو، le type يعني واش entier، réel، caractère، chaîne de caractères، booléen، virgule، paramètre الثاني deux points type، virgule، et cetera et cetera. C'est-à-dire يعني ما غاديش تكون اعتباطيا غادي تاخذ هاد les paramètres، فانت كتاخذهم على حساب les arguments. Donc شنو هما les paramètres وشنو هما les arguments؟ غنخليو هاد le point de côté. غادي من بعد ما غنسالي la structure d'une fonction غنرجع نهضر على هاد le point اللي كيخص les paramètres et les arguments. قلنا كنديرو les paramètres، le type ديالهم، après كنديرو le type de retour. ها le type de retour، علاش؟ حنا قلنا une fonction elle retourne une valeur، donc puisqu'elle retourne une valeur خصنا نديرو هذاك la valeur اللي غتروتورني ال type ديالها، واش entier، réel، caractère، chaîne de caractères، booléen. Donc هادشي علاش درنا هنا le type de retour. من بعد كنديكلاريو les variables. غتقول لي كيفاش؟ تقول لي بانه حنا normalement لحد الان عرفنا بان les variables كنديكلاريوهم وسط l'algorithme، يعني une fois كندير، سمحوا لي، يعني une fois كندير انا le titre ديال l'algorithme ديالي، من بعد كندير variable وكنبدا نديكلاري les variables ديالي، ومن بعد كنبدا début وكندير les instructions، كنسالي ب fin. Donc علاش هنايا وسط la fonction ديكلاريتي les variables؟ غنقول لك بانه هنايا وسط ال fonction كنديكلاريو، ce sont des variables locales، يعني كديكلاري des variables locales. شنو هما des variables locales؟ وشنو هما هادوك les variables اللي كنا كنديكلاريو قبل؟ Donc هادوك اللي كنا كنديكلاريو قبل ce sont des variables globales، وهادو ce sont des variables locales. شنو الفرق ما بين variable globale و variable locale؟ فهي يمكن لك تعرفها غير من السميه. globale يعني بانها معروفه في ال programme ديالك كامل منين كيبدا حتى يسالي، بان هذيك la variable وقتاش ما بغيتي تاكسيدي ليها وقتاش ما بغيتي تعيط ليها تقدر تعيط ليها بلا اي مشكل. هذاك الشيء علاش كنقولوا globale. Globale يعني كتعم على ال programme ديالنا كامل. فيما هنايا عندنا هادو قلنا des variables locales. Variables locales يعني اللي غنقدروا نخدموا بهم وسط la fonction، يعني une fois لا خرجتي برا la fonction وبغيتي تعيط على هاد la variable فما انت ما غاديش تلقاها، غادي يطلع لك بحال comme étant une erreur. ناخذ مثال، يعني انا هنايا ديكلاريت واحد la variable z وخرجت مورا هاد fin fonction، خرجت موراها، ويعني وسط plutôt ال programme ديالي كامل جيت ندير par exemple une affectation هذيك la variable z، فغطلع ليا erreur، غيقول لك هذيك la variable ما معروفاش. C'est tout à fait normal، حقاش هذيك la variable elle est locale par rapport la fonction ديالي. Très bien. Donc هنايا نبغي هاد le point نسدوه، variable locale و variable globale. من بعد فحنا عندنا instructions، يعني كنديكلاريو les instructions nécessaires باش نغياليزيو هادي واحد la tâche. فحنا كما قلنا une fonction فهي دارت باش دير واحد la tâche bien déterminée. Donc هنا كنديرو les instructions اللي غادي يخرجوا لنا ديك la tâche. يعني انا الا كنت غادي ندير une fonction ديال multiplication فانا غندير les instructions اللي غيخصو ليا la multiplication، اللي باش نخرج بها la multiplication. ومن بعد les instructions اخر حاجه كنديرو retour وكنديرو entre parenthèses résultat. حنا كما قلنا une fonction elle retourne une valeur، donc هنايا في الاخر كنديرو l'instruction اللي كتبت لكم هنايا بانها indispensable، يعني obligatoire، اللي كنديرو فيها ال résultat اللي كتروتورني لنا هاد la fonction كامله. ومن بعد عندنا fin fonction. Donc غنرجعو دابا شنو قلنا، غنرجعو دابا la partie ديال ال paramètres et arguments. فانا غنرجع للمثال ديالي، l'étude de cas اللي بدينا فيها. فحنا اللي سولتك في هاد l'exercice شنو هما les variables اللي كنا محتاجينهم obligatoirement باش نخرجوا le prix TTC؟ شنو هما les variables obligatoires اللي كنا محتاجينهم باش نخرجوا le prix TTC؟ حنا les variables اللي كنا محتاجينهم هما la quantité و le prix unitaire. La quantité و le prix unitaire. ما نبغيش شي واحد يقول لي ال prix hors taxe ولا ال prix TTC، OK؟ حقاش انايا هنايا درت deux instructions باش خرجت ال prix TTC، tandis que نقدر نستعمل une seule instruction ونخرج بها ال prix TTC. غير انا ما بغيتش نكثر حقاش غادي تجي instruction طويله، mais ça n'empêche انا نوريك كيفاش. فحنا شنو قلنا هنا؟ قلنا le prix hors taxe reçoit la quantité fois le prix unitaire، ومن بعد درنا بانه le prix TTC il reçoit le prix hors taxe fois 20%. Plus le prix hors taxe. هنايا نقدروا نعملو ب le prix hors taxe. حنا عملنا le prix hors taxe، حلينا قوس، هنايا عملنا prix hors taxe يعني بقات لنا 20%، وهنا عملنا ب le prix hors taxe يعني بقات لنا واحد، يعني 20% plus واحد. شنو هي 20%؟ 20% هي 20 مقسومة على 100، هي 0.2، يعني prix hors taxe fois 0,2 plus 1. 0,2 plus 1 هي 1,2، يعني ال prix hors taxe égal 1,2. حتى لهنا مزيان. حنا شنو قلنا على ال prix hors taxe في الفوق؟ قلنا ال prix hors taxe il est la quantité fois ال prix unitaire، هو هذا prix unitaire fois la quantité. Donc انا ما عليا نعوض ال prix unitaire fois ال quantité. اذا quantité fois le prix unitaire fois 1,2، يعني انايا هنايا كنت نقدر بلاص هاد les deux lignes كنت نقدر tout simplement ندير ال prix TTC égale la quantité fois le prix unitaire fois 1,2 باش نزيدو TVA ديالنا. Donc نرجعو les moutons ديالنا كيما تيقولو خوتنا الفرنساويين، retour à nos moutons. Voilà، حنا قلنا بانه هنايا les deux variables obligatoires هما KTE et le prix unitaire، فهادو كيتسماو des arguments. شنو هما maintenant les paramètres؟ فانت باش دوز من l'argument ديالك البارامتر، يعني باش حنا مين كنعيطو la fonction ديالنا فهو شنو كيعتمد؟ فانا عيطت على fonction كت calculer ليا le prix TTC، فانا obligatoirement خصني نحط ليها ال quantité و le prix unitaire، ها خصني نحط ليها les arguments. هادوك les arguments وسط la fonction كيداروا وسط des paramètres، يعني بانني انايا كن créer une fonction فيها des paramètres. هاد les paramètres لاش يصلحوا؟ هما اللي تيستقبلوا لينا les valeurs ديال les arguments. بمعنى اخر بانني انا كن créer une fonction فيها des paramètres، هاد les paramètres غيستقبلوا ليا les arguments، les valeurs ديال les arguments KTE و prix unitaire. متفقين؟ يعني les paramètres بحال قلتي ce sont des variables اللي كيكونوا وسط la fonction اللي كنحطو فيهم la valeur ديال les arguments ديالنا. متفاهمين؟ Donc هنايا KTE، prix unitaire، ce sont des arguments اللي غيتحطو لا بغينا درنا لهم fonction غيتحطو وسط une fonction في les paramètres، et كل بارامتر كيت associa لواحد l'argument. عقل، كل بارامتر كيت associa لواحد l'argument تياخد ليه ال valeur ديالو. ماشي مشكل، حنا غادي نشوفو l'exemple الا ما فهمتيش مزيان. Donc هنا شفنا structure d'une fonction، من بعد هنا شفنا la façon باش كنعيطو une fonction اولا une procédure. Donc حنا بالنسبه la partie procédure نساوها puisque مازال ما وصلناش ليها. Fonction كدير variable égale ولا expression égale le nom de la fonction entre parenthèses كنديرو les arguments ديالنا. شتي قلت لك هنايا باش دوز، يعني باش دوز من l'algorithme ديالك ولا من ال programme ديالك كبير وتبغي تعيط ل une fonction، فانت كتعيط بالسميه ديال la fonction وكتحط وسط منها les arguments اللي كاينين وسط l'algorithme ديالك ولا وسط ال programme ديالك الكبير، وهادوك les arguments غيتحطوا وسط les paramètres ديال la fonction. Donc قلنا variable égale ولا reçoit le nom de la fonction avec les arguments ديالها. Tout à fait normal، غادي ياخد يعني بحال قلتي هنا la variable égale ال retour ديال ال résultat، يعني داك الاخر instruction اللي هي retourne ال résultat فهي كت associa la variable، يعني la variable كتاخد ليها تت affecta ليها داك ال résultat. Donc نرجعوا l'étude de cas ديالنا اللي حنايا درنا فيها ال prix، اللي درنا فيها l'algorithme prix. Donc نقدر انا ندير une fonction اللي غنسميها calcul. انا سميتها calcul، تسميها اللي بغيتي. نعطيها comme paramètre a و comme paramètre الثاني b de type entier. الاولاني a de type entier و b de type réel. ال retour غيكون de type réel. حاجه وحده اللي كنبغي نشير ليها هنا، لا شفتوني انا درت deux paramètres. شحال عندنا من arguments اللي كان عندنا obligatoire باش نخرجوا ال prix TTC؟ كان عندنا جوج. Donc هذه قاعده من القواعد: le nombre des arguments, il doit correspondre au nombre ديال les paramètres. يعني انا عندي جوج ديال les arguments، غنحتاج جوج paramètres. عندي خمسة ديال les arguments، غنحتاج خمسة ديال les paramètres. متفقين؟ La règle الثانية هي بانه خصني نحترم l'ordre. يعني انايا هنايا داير A de type entier et B de type réel، يعني حتى au moment ديال l'appel ديال la fonction ديالي خصني نحترم la valeur و l'argument اللي هو de type entier خصو يجي en première partie et l'argument اللي هو réel خصو يجي en deuxième partie. حقاش لا عقلتو فحنا ديكلارينا la quantité en tant que quoi؟ En tant que entier. Tandis que le prix unitaire ديكلاريناه comme étant réel. متفقين؟ Donc نزيدو شنو من بعد؟ عندنا variable. هنايا درنا la partie déclaration ديال les variables locales. هنا سمحوا لي، ناقصني واحد EF. كملوا. ف comme variable انا احتاجيت prix hors taxe TTC وال prix TTC. علاش انا؟ Donc حنا خديناهم من l'exercice ديالنا، حقاش دوك ال partie اللي فيها دوك les instructions فهي غتحيد. ديك اللي كنت داير انايا بالغوج غادي تحيدو. Donc داكشي علاش انا قلت ناخذ هادوك les noms ديال les fonctions، ديال les valeurs، ديال les variables عفوا، فانا احتفظت فيهم، درتهم في la fonction ديالي. Donc ديكلاريت comme variable PHT و PTTC de type réel. من بعد شنو درت؟ PHT reçoit A fois B. يعني داكشي اللي كنا شفناه قبل، غير عوضنا بلاصة ال quantité هي A وبلاصة ال prix unitaire هي B. ال prix TTC reçoit prix hors taxe fois 20% plus le prix hors taxe. هادو هما les instructions pour réaliser la tâche. اخر حاجه عندنا retourne PTTC، يعني instruction هي l'instruction indispensable ديالنا، يعني نروتورنيو la valeur ديال la variable PTTC اللي هي حسبنا بها le prix toutes taxes comprises. Donc هذه هي la fonction ديالنا. Très bien. Donc دابا مازال ما شفناش فين كنحطو la fonction. Donc la fonction فهي كتجي قبل من l'algorithme ديالنا اللي حنا تعودنا عليه كنديكلاريو، يعني قبل من هنا كنجيو كنديكلاريو le titre algorithme prix. Donc هي la fonction كتجي قبل منها. Donc نرجعو: fonction calcul، A de type entier، B de type réel، ال retour غيكون de type réel. ديكلارينا comme variable locale PHT، PTTC de type réel. PHT reçoit A fois B، PTTC reçoit PHT fois 20% plus le PHT. Return PTTC، fin fonction. هنا سدينا la fonction ديالنا. Algorithme prix. Comme variable globale, عندنا la quantité de type entier. Donc automatiquement ال QTE غادي ناسوسيوه حنايا ل A. قلنا بأنه prix unitaire، وعندنا C de type réel. حتى لحد الان ما عرفناش، ما شفناش la variable C لاش تصلح. فحنا انا نوريك لاش كتصلح. فحنا قلنا l'appel ديال une fonction فهي كدير variable ولا expression égale nom de la fonction. داكشي علاش حنا محتاجين C، يعني C il va recevoir la fonction ديالنا اللي سميتها calcul، يعني C reçoit calcul avec les arguments ديالها. Voilà. Donc هادي علاش محتاجين C. Début. Écrire, veuillez saisir la quantité du produit. Lire QTE. Écrire, veuillez saisir le prix unitaire. Lire le prix unitaire. Après, درنا C reçoit calcul, la fonction calcul. avec comme argument KTE et l'argument الثاني هو prix unitaire. Donc automatiquement ف KTE غتولي associé ال paramètre A et prix unitaire غت associer ال paramètre الثاني B. Très bien. Donc شحال قلنا عندنا هنا من argument؟ عندنا جوج، عندنا عاوتاني جوج ديال les paramètres: KTE de type entier, A de type entier, PU de type réel, B de type réel. Voilà, donc درنا C reçoit calcul ديال la quantité comme argument quantité و prix unitaire. Donc automatiquement من بعد ما غادي، هذا هو l'appel ديال la fonction ديالك، يعني غادي تمشي، غادي تطلع la fonction، غادي ت exécuta بهاد les arguments هادو، يعني غادي ت exécuta، ومن بعد عندنا retourne PTTC، يعني بحال قلتي C reçoit PTTC. OK، ومن بعد عندنا écrire le prix TTC et deux points virgule، عفوا، هنا خاصها تكون C. Voilà, écrire le prix TTC et C. Très bien, fin. Donc انا حاولت ن schématiser لكم la situation كامله باش نفهموا شنو تيطرا exactement. هنا عندنا l'algorithme وهنايا عندنا la fonction calcul ديالنا. Donc نبداو اول حاجه، قلنا بان la fonction كتكون قبل من l'algorithme كامل ديالنا، يعني les fonctions كن déclarer هم au départ. مزيان. ثاني حاجه l'algorithme، فاحنا طلبنا من l'utilisateur ي saisir la quantité و ال prix unitaire. Très bien. من بعد شنو طلبنا منه؟ قلنا له C égale ال calcul avec comme argument la quantité و ال prix unitaire. Très bien. من هو وصل لهاد البلاصه فهو automatiquement عرف بان calcul c'est une fonction، alors غيطلع يمشي la fonction ديالنا calcul. اش تقول هاد la fonction calcul؟ فحنا كنا بانها عندنا deux arguments اللي غيت associer و ل deux paramètres، فال KTE كت associer ل A et PU كت associer ل B، يعني بان A كتاخد la valeur ديال la quantité و B كتاخد la valeur ديال le prix unitaire. Très bien. شنو درنا وسط la fonction calcul ديالنا؟ درنا PHT reçoit A fois B, PTTC reçoit PHT fois 20% plus PHT، ومن بعد عندنا retourne PTTC، يعني PTTC هو الخارج ديال هاد الحساب كامل. ومن بعد شنو؟ هاد retourne PTTC هو اللي غادي يمشي وغادي يتحط لل C، يعني automatiquement في la place mémoire اللي réservée لل C فهو غادي يتحط فيها la valeur ديال la variable locale PTTC ديال la fonction calcul. ومن بعد جانا message، جاتنا instruction الاخرانيه هي ديال afficher C، اللي هي بحال كتبتي afficher PTTC، ولكن كون كتبنا لي afficher PTTC غيطلع لنا erreur، حقاش PTTC قلنا c'est une variable locale اللي وسط la fonction calcul. Très bien. Donc هنا انا حاولت ن schématiser la situation ديالنا باش نفهمو اكثر، يعني هكا كيفاش تدوز la situation ديالنا بالنسبه les fonctions، و c'est la même chose بالنسبه les procédures. حاجه وحده اللي كتغير هي بانه هنايا ما كتكونش عندنا هاد ال retour ديال ال résultat، ما كيكونش. هذا هو الفرق. وعندنا الفرق الثاني هو بالنسبه l'appel ديال la fonction، فهو ما كيكونش بحال هكا، يعني ما كتكونش variable égale ولا expression égale. متفقين؟ Donc ال procédure، هنا جاتنا la partie ديال les procédures. نشوفو نرجعو كيفاش كن déclarer و ولا كيفاش كنعيطو، comment on fait appel à une procédure. يعني كنديرو tout simplement le nom ديال la fonction ديالنا، كنديرو le nom ديال la procédure ديالنا، le nom de la procédure suivi les arguments. Très bien. Donc, l'algorithme deux غنرجعو عاوتاني نشوفو واحد l'étude de cas ديال واحد l'exercice اللي فايت لينا درناه، اللي هو l'exercice ديال la permutation. Donc عندنا algo de permutation, variable عندنا ABC de type entier. Début écrire, veuillez saisir la première valeur entre guillemets, entre parenthèses, lire A. Écrire, veuillez saisir la deuxième valeur entre guillemets, entre parenthèses, ensuite عندنا lire B. من بعد عندنا C reçoit A, A reçoit B, B reçoit C. وبهذا غنكونو درنا la permutation ديال A مع B. ياك؟ Écrire la première valeur est A, écrire la deuxième valeur est B. A et B درناهم bien sûr بوحدهم، ماشي وسط des guillemets، باش يجيبوا لنا les valeurs ديالهم من la mémoire. Donc شنو تنكونستاتيو هنايا؟ بانه هاد le bloc d'instructions اللي درتو لكم بالاحمر permet la permutation. Donc مادام تيدير لنا la permutation، حنا نقدروا نحسبوه comme étant un sous-algorithme اللي نقدروا حنايا نخدمو comme étant une procédure. علاش؟ حقاش هنايا la permutation ما كتروتورنيش لك واحد ال valeur، يعني ما تقدرش نتايا تعتمد عليها comme étant une fonction، ياك؟ غنعتمدو عليها comme étant une procédure. Donc نشوفو كيفاش غنديرو la procédure ديالنا، كيفاش غنديكلاريو. Donc غنديكلاريو la procédure بسميه procédure، السميه ديالها permutation، avec comme paramètre حتى هي عندها x de type entier, y de type entier، حقاش حنا غنخدمو ب a, b و c اللي درنا قبيله de type entier. محتاجين لواحد la variable p اللي هي de type entier، اللي هي غادي ترومبلاسي لينا، شنو ترومبلاسي لينا؟ غترومبلاسي لينا هاد ال c هنايا، اولا حنا نقدروا نخليوها c باش ما ندوخوش. Voilà, c, voilà, c، باش نبقاو la même. Voilà, قلنا c reçoit x, C reçoit X, X reçoit Y, Y reçoit C. Et comme ça, غنكون درت la permutation ما بين X و Y. Et عندنا من بعد fin procédure. يعني ما عندناش return résultat وما عندناش هنا le type de retour. هذا هو الفرق. Donc حتى هي la procédure فهي كديكلارا في الاول، كاع les procédures و les fonctions كنحطوهم في الاول في البدايه. Procédure permutation. اسمح لي، هنايا شنو كنا قلنا قبيله بالنسبه la fonction؟ فحنا ما بين les paramètres, les arguments، بحال عندنا اربعه ديال les variables، يعني KTE prix unitaire، وكان عندنا A et B، يعني كان عندنا اربعه ديال les variables. غير تنشدو tout simplement كنحطو la valeur ديال l'argument، كنحطوه وسط la variable associée ليه. Très bien. Donc هنا الا جينا نشوفو هاد l'exercice، C reçoit X, X reçoit Y, Y reçoit C. En fin de compte, هنا شنو عندنا؟ La permutation ديالنا ديال X و Y دارت، ولكن واش la permutation ديال A و B ولا شنو حنا خدمنا هنايا comme voilà ديال A و B واش دارت؟ لا، ما دارتش، حقاش كما قلنا بانه حنايا عندنا بحال اللي عندنا اربعه ديال les variables، ياك؟ كل variable مسؤوله على راسها. غير tout simplement في ال passage، فهذاك ال passage كيتسمى passage par valeur، يعني بانه ال paramètre x كياخذ la valeur ديال l'argument A، وال passage الثاني ديال l'argument B كيدخل وسط ال paramètre y. Très bien. Donc هنايا ففي الاخر tout simplement طرات لنا une permutation ديال x و y et non pas une permutation ديال A et B، حقاش استعملنا le passage par valeur، يعني كل variable مسؤولة على راسها. اما هنا في هذه الحالة فحنا خصنا نستعملو واحد le deuxième type de passage اللي كيتسمى passage par référence. هاد le passage par référence غيخلينا بحال اللي عندنا une seule variable avec deux noms، يعني بانني انا ديكلاريت في الاول une variable اللي هي سميتها A، واستعملت واحد ال passage par référence واسوسيتها انايا ال paramètre x. فهو غيعتبر بانه le nom A et X فهما بجوجهم associés la même variable. يعني حنا بانه بحال اللي عندنا variable عندها deux noms، فهمتي؟ بحال عندك variable avec deux noms، يعني انت لا غيرتي A بحال غيرتي X. يعني بحال انا بغيت نعيط على ديك ال variable، que ce soit عيطت عليها ب X ولا ب A، فانا تنعيط على la même variable، حقاش عندي variable وحده ماشي جوج، فهمتي؟ ناخذوها بواحد المثال اخر. بحال انت خدام في ال réseau وعندك un dossier partagé، هذاك le dossier partagé عندك deux utilisateurs، utilisateur واحد سميتو ياسين والاخر سميتو سيهان. هاد les deux utilisateurs دايرهم نتايا comme étant admin، عندهم le droit total، يعني lecture، écriture، يعني كلشي. يعني بحال درتي un dossier واحد مشترك عنده جوج ديال les admins، يعني بحال عنده جوج السميات. هادشي اللي بغيت نشرح لك، بانه انا تتولي عندنا variable عندها deux noms، X et A. ال variable الثانيه غادي تولي عندها بحال عندها deux noms اللي هو Y et B. يعني انا automatiquement لا درت la permutation entre X et Y، راه هي درت la permutation ما بين A و B. هادي هو ال passage par référence. كيفاش تنديرو ال passage par référence؟ تنديروه بواحد ال caractère اللي هو spécial، اللي هو le et commercial. Donc انا هنايا في chaque paramètre كنزيد ليه le et commercial، فهو كيفهم بانه هذا c'est un passage par référence et non pas un passage par valeur. يعني بحال غادي تولي عندنا une seule variable avec deux noms، chaque variable كيولي عندها deux noms. يعني automatiquement غيرتي نتايا، درتي la permutation entre X et Y، بحال درتي la permutation entre A et B، فهمتي؟ ماشي بحال passage par valeur. Passage par valeur كيوليو عندك ربعه ديال les variables كلها مسؤوله على راسها. يعني انت كون استعملتي هنا، كون بقينا مستعملين passage par valeur، فحنا نكونو درنا la permutation entre X et Y et non pas la permutation entre A et B. Donc j'espère que هادي le point clair. Voilà, donc la procédure ديالنا، procédure de permutation avec passage de référence: x, y de type entier, variable p, variable p، حنا حيدنا p، c، voilà، c et c، voilà. Fin procédure, algorithme permutation, variable A et B de type entier, début, écrire veuillez saisir la première valeur, lire A, écrire veuillez saisir la deuxième valeur, lire B. من بعد درنا l'appel ديال la procédure ديالنا اللي هي permutation بالسميه ديالها. Donc درنا permutation, entre parenthèses les arguments ديالنا، عندنا comme argument A et B. Donc A غادي تمشي، donc هنايا مادام عيطنا على la permutation، la procédure permutation غتمشي ليها. غادي نجيو غن associer يو A ل X و B ل Y. مادام عندنا passage par référence، يعني غادي تبقى لنا variable، deux variables، كل variable عندها جوج تسميات، يعني واحد ال place mémoire عندها سمية A و X، وواحد deuxième place mémoire عندها سمية B et Y. Donc انا une fois درت la permutation entre A et B، راه هي بحال درت la permutation entre X et Y. Automatiquement في هذيك la place mémoire غتكون هاد les deux arguments دارت ما بيناتهم la permutation. فانا غيبقى ليا في الاخر غير نكتب ال message ديالي: la valeur، la première valeur est A, la deuxième valeur est B. Très bien, fin. Donc هنايا بطبيعة الحال كما قلنا ما نقدروش نديرو x y في هاد la partie، حقاش x et y ce sont les paramètres ديال la procédure، يعني propre à la procédure، ما تقدرش تعيط لهم وسط ال programme ديالك الكبير. Et voilà, donc هنايا درنا la permutation avec passage par référence. Et voilà, donc انا حاولت بقدر الامكان بانني نشرح شنو هي la programmation modulaire اللي فيها les fonctions و les procédures اللي كل وحده. تختلف على الاخرى. وحده كت retourner ليك une valeur اللي هي ال fonction، والاخرى ما كت retourner هاش. ثاني حاجه، فانا traitيت les procédures وحاولت نبين لكم شنو هما الفرق ما بين le passage par valeur وال passage par référence، اللي هو كاين في les procédures وكاين حتى في les fonctions. Donc les fonctions، les procédures، فهما ماشي شي حاجة اللي تخلعكم ولا شي حاجة اللي هي صعيبه. فهي كيف ما انت كتخدم un algorithme كبير، فهو واحد sous-algorithme اللي تقدر دير فيه l'affectation، تقدر دير فيه طابلو، تقدر دير فيه les structures alternatives، يعني les conditions، تقدر دير فيه les boucles، تقدر دير فيه طابلو. يعني اي حاجة كديرها انت في un algorithme اللي كنا شفناها قبل، فانت تقدر ديرها في وسط sous-algorithme ديالك اللي هو une fonction ولا procédure. تنتمنى من الله بانني نكون توفقت في الشرح ديالي لهاد la partie الثامنه. فتنشكركم جزيل الشكر على المشاهده، تنشكركم على les commentaires ديالكم، que ce soit في la chaîne ديالنا يوتيوب، في le site، حتى les messages اللي كيوصلونا في la page فيسبوك ولا page تويتر ديالنا. تنعتذر على هذا ال retard اللي جا، فهو كان نتيجة لواحد l'empêchement. Donc تنعتذر لكاع الناس اللي هما طلبوا منا هاد la partie الثامنة في اقرب وقت وتعطلنا عليهم فيها شي شويه، فحنا تنقدم لهم الاعتذار ديالي، وراه ماشي لخاطرنا، فهو كان واحد الضرورات اللي ما خلاوناش باننا نصايبوا هاد الفيديو في اقرب وقت. فانا كنشكركم على المشاهدة وكنضرب لكم موعد في la vidéo الجاية ديالنا ان شاء الله على www.dailytone.com.